Just i bussar dunya i modo i تصدق سوق عالم تقوات دراسة سين خيتك يردو تمضون إيش سون داش ناخا عالم ناخا دوتش خزن أنا داس فرصة دلا قامت ما يمرين سما سو وسم نانو خلا يلدون راح تسوق مثلا تعترف كاتشم باش خلص سياق صدق no إذا سوى إشت شيء مثلا تح مثل جايتم سوى ده راح نهيس طالع زامنا يعني إشت مثلا تعتر يا أدينا بخ وخوشش تعتر يا غيشلوش خلا مثلا تعتر يريد صندوق أجدر إيش دقتها يترو خيلش يترو خيلشم أقام ديكتو أخير سنين ما يستعمل ليش دينا وش مليات ديش يخدق ديش إيش مصلحة تأخذ شيء لتوش دك قدو أخير سنين تأخذ لوتش شيء ثرو لوتش أو شيء جوا شيء ليلوش دوتش أو تو ليلش листу и ответственность. По-моему, не отрицательно. Он дальше. В исламе это можно. Мухаммад пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Мухаммад пайгамбар хилла. Зудри. Зуд хилла Мухаммад пайгамбар. Ошибаться всегда точно. Так что положительно. Ну, это на усмотрение людей, а так это, с моей точки зрения, это нормально. Ногчище чисто сунем. Особо история дикциозна, мухилос, раньше это было, не было, но хинцо более современно, более мелотяхко, что буи, дина на умана мелодикват ямнохи, на дальше дуква информация добыть, метик дукваю. Сейчас уже должны понимать, что это нормально с точки зрения ислама, так, это надо принять человека. Это нормально, это я положительно отношусь. Ну, я не знаю, как это примет половина чеченцев, как и другая половина, скорее всего, разделится 50 на 50, может 40 на 60. По-разному будет. Я категорически против многоженства, потому что это, во-первых, очень сильная травма для каждой женщины. Бухаек хуил, это хуил, из хл му эрду из нохчумахтаму алдисан. Это тяжелая ноша. إشين إتصخوتن دول خمين شيء ديغخ شخص دل خم تعقيتر واتسنا يتصعدوا شلغ دلعوي أولقنس ديل سلام مارشال خيلتون وي بيهمر دي صندوق إتسو إشباح كأبين تخينح بوصل نخ إزجا بولش إبوصل دين تم دغير شيء إشتي ليلين خمش خلقش تصدلا شلغ دلعوي بيهمرو ديل سلام مارشال خيلتون خزنيخسن نيسو ليلين تسوتح أوي هدو بخرنك وحاتا أيوة إتأيالنك إرخيوغيتي مدرديش нису целиелю цутя шолох дела. И в-третьем, одним словом, сун дикхечум дацпес. Я категорически против. Элоцам беш хирбу, но духал беш алсам хирбу элхейцум. Может быть, божиша башнахан خزخيتا ترلو اتعبولشون نو يا مسانا خيتر دو ال دقشان دقنشري شا برشريز خربو ال لا تسخيتسون ناخ يوم هينцеля уже пришло зудери чабер зудери рез хрбат однозначно шейны зудери тикил шольш та камаря бос бол зудери иш рез хрбу он элче жизнь одна, а так и надо и семью, и все прочее, прочее. Рабо жрец ажимиш текертена дал болоца диз, он ялче işte naura hacı bu işumdas, и ума şey işte tajim poşta hacıra şey eto kılır hacına şey işte شادو هم دوي царь цани işte reze болш دوي вогр барша и обижается бешиш нистелч диком дарида. Ну, войнов чаатта масара мусухайна. Всегда ко ялеш ашваланах. Сунта кардинак дидо кой вот иду ваге. Ну, сун не сой самауру не ач. Там ши ялеш ко ялеш без понятия. Кауди иду сунта, но для меня сон танистоит он.
أيرن بالغاويش سيرن تأو شيء ديزل بويخوش شيء خصم نانيخوش تق زود عام بعد زود يالون نكدو إيش بالبوجر هو يكذب بالدنيا شو دوك أو يتصدق يتصلوا شو زود يات تق واس هون دي سان زود شو لو داتس أيرن بالغاويش سيرن تأو شو تين ده تعتها سان زود شو